Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kisamla yelek kai Courage ke jela hapok kalama jongga Meghalaya Courage Association kila yok ban khur haduk khatsan teli kitakma bagentup ya sauteli kitakma ksier kawai kitakma rupa barshipau teli kitakma renong nakaransan yelek kai First East Zone Courage Championship kapala long ha Tripura naduk ka arpusal terik ujumang arjar khat khandai kapala kutno ha ka arpupra terik ujumang arjar khat khandai. Hadian bakani ka kenhun yelek kai kalawan pai na ke jela Tripura ha ke step arp kendai terik ujumang arjar kat kendai la pediang sungup hayaki ha ke jingelang ka balalong ha conference hall jong ka Assembly Hotel Shillong da ka Meghalaya Courage Association ka MKA ka ai khublai kerpang ya kani ka kenhun yelek kai khamtam yo balampang S Kharkongor yo national referee yo coach but yo general secretary ka senjuk ban yalam bat betenlenti ya ka kenhun ban wan kham shakhmat ha kani ka kenti ka bamenta. Yang na dalam tu so kemeni bangala job bang Tristam ni lalu bang Astam ni Tristam ni ngayo ini kelar bang lakai bang kubli sor balam bala ayah kelar bang lakai sini malang ada pier judo sama lakai kena nomor kisri mi bukan judo sama nama kadang judo bang lakai ACA baka duna tournament kambiang ka 50 sini dalam masalah kai keras but kani jing job jangan complete tamba sekemen jangan ba song ya minga but along kan nuksan am tai khna kiri bit ei ba confuse kman ada bun kilat am tai kiru but kimi khabaru baki sobha makin alat khna makin lakai ha baki dan kamon penyerat biki mar kane ang le kapor jiki bakin kiu bakin lakai temen tham jangan sekamar lang bang tres tam show bang pos ka national national pos international bang power gas nong jong kari le jong bang i so kemen bang job ya kani ka kani kai bat kani ka dei ka sin ka bang job ban ban man rai ka gold medal Kadang serang shoot kemarin pangan job shoot banyak shoot yang shoot gold medal